A favor el election officer del Distrito 2, Attorney Lerdo Matildo, para incluir na mga requerimientos del mga kandidato para na barangay y SK election el mandatory drug test. Asegun con Matildo, debe lang que hindi tao sa droga prohibido el mga quien ay queda barrio oficiales, siendo sila el tamaneja con el barrio. Si ta acorda, cuantos del mga barrio oficiales na ciudad el positivo na droga prohibido durante el random drug test kaya conduci kanila el presidente del Liga ng mga Barangay, Konsehal Jerry Perez. Favor yun, no? Para siguro tamen kita na kung ken kita ken daton mga candidates, hindi tao sa prohibido droga. Yaabla si Matildo kaya implementa con este antes el COMELEC, pero tiene según el Kenya cuestiona con este y lleva con el caso na Corte Suprema. Y declara según con este el Corte Suprema unconstitutional o ilegal. Razón si por qué quita el COMELEC con el drug test na lista del mga requerimientos del mga kandidato. Kasi el tabla lang el Constitution, el requirements na ngayon na Constitution, amo lang kat kaya registered voter, residents of the barangay 1 year from the time filing of the certificate of candidacy, able to read and write, amo gat kaya mga requirements. So si mandagdag kita ka requirements na mandatory drug testing, daw yan amend kita el Constitution, yaan yapon na kita, no? Amo kel el ya keda na case. Por eso yan declare unconstitutional sa LA. Yaabla pa si Matildo, puede lang cambia con el ley si ay amenda con este el Congreso o el Senado. Unless akel ruling ng Supreme Court asa kel baliktad, hindi kita pwede kalman implement na chene drug test para na mga candidates. Además, si habla si Matildo kay hindi lang debe con el mga kandidato na barangay election requiri drug test, sino maski con el mga kandidato del local y national election. Mas bueno también según si requiri kanila man drug test cada año. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.